Паян Сочире Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Краснодар тӑрӑхӗнчен чылай ӗҫлӗ килӗшӳпе таврӑнать. Вӗсен шутӗнче республикӑра теплица, селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр хута ямалли проект тата Раҫҫей регионӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӳсем. Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче иртекен ӗҫ программи анлӑ та пуян. Пӗр секцири ларура, тӗслӗхрен, регионсемпе федераци хушшинчи бюджет хутшӑнӑвӗсем пирки калаҫрӗҫ. Тӗп ыйтусем шутӗнче субъектсене пулӑшас ӗҫе вӑйлӑлатмалла-и е хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме ирӗк памалла-и, субсиди тытӑмне мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пулать. Пирӗн регионсене панӑ полномочисене хӑвармалла регионсенчех, паллах, вӗсене укҫа-тенкӗпе ҫителӗклӗ палӑртса хӑвармалла. Енчен те укҫа-тенкӗне федераци шайӗнчен ҫителӗклӗ памаҫҫӗ пулсассӑн, ҫак полномочисене федераци хӑйӗн патне илсе кайса хӑйӗн ҫак полномочисене выполнять тӑвас пулать. Регионсенчи лару-тӑрӑва форумра пайӑр тимлӗх уйӑрчӗҫ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регион ертӳҫисене кашни субъект хӑй мӗнле аталанма пултарни енӗпе ытларах ӗҫлеме, патшалӑх программисене шута илсе улшӑнусем кӗртме хушрӗ. Чӑваш Ен хӑйшӗн кирлӗ проектсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Ренова компани Чӑваш Республикинче теплицӑсем хута яма палӑртать. Вӗсене кӑҫалах 10 гектар лаптӑк ҫинче тума пуҫлӗҫ. Кун пирки Михаил Игнатьев Ренова компанисен директорсен канашӗн ертӳҫипе Виктор Вексельбергпа ӗҫ хутне алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Эпир ҫак теплицӑран тӗрлӗ тӗслӗ салат, помидор, хӑяр тума пуҫлатпӑр. Ҫавнашкалах каласшӑн, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫамрӑксене валли, хӑйсене валли ӗҫ вырӑн пулсассӑн, вӗсем ӗҫлесессӗн укҫи те ӗҫлесе пултараҫҫӗ. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Пирӗн специалистсем, пирӗн ҫынсем ӗҫлеме юратаҫҫӗ, яваплӑха тӑваҫҫӗ. Туяҫҫӗ, ӗҫ дисциплинине пӑхӑнса ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тепӗр пысӑк проект ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Итали ҫӗршывӗнчи телематика университечӗ Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр уҫасшӑн. Ку проекта Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов та ырларӗ. Вӑрлӑх ӳсме пултарнине кӑҫалах тӗрӗслеме пуҫласшӑн. Penso che sia una delle condizioni migliori. Чӑваш Республикин ертӳҫисем пире урӑх ҫӗршывран килекенсене регионта ӗҫлеме хӑтлӑ майсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пире хамӑр бизнеса йӗркелесе яма пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ сирӗн тӑрӑхра лайӑх партнерсем тупрӑм, ҫавӑнпа Чӑваш Енре инвестици проекчӗсем хута ярасшӑн. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ Чулхула тата Саратов облаҫӗсен кӗпӗрнаторӗсемпе суту-илӳ, наукӑпа техника, ял хуҫалӑх, культура тата ытти сферӑра тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.